no peb los txog rau hauv no yog Xeev Khuam lawm los? Los txog Xeev Khuam, tab laj dab tsi? Tab laj es, tab laj es. Ua peb nyob Phoos Xab Vam los? Peb noj mov nyob rau hauv Phoos Xab Vam no na. Peb noj ntau yam na. Qhov no yog nqaij ci, nqaij ci qab tshaj plaws, tsw tsw qab na. Mov nplaum, ces los rau cov tom no yog qaib qaib vom, taum paj, ntsuag xyoob kib. Cov no yog nqaij, nqaij tsi no? Nqaij tsaug, nqaij tsaug na. Zaub iab, kua zaub iab, kua zaub iab ces nqaij ci. No na, qab tshaj plaws na. Peb noj hauv tab laj Hmoob xwb na thiaj li muaj Hmoob yam na. No yog peb noj tom tus niam laus no na. Peb noj ntawm no. Noj nqaij tsaug puas qab? Dab laug nkawd tus yuav peb noj na, nkawd hais tias qab tshaj plaws, yog paub tias qab npaum no mas yuav noj, yuav kom ntau na, tab sis tsis paub tias qab. Tab sis mas neb noj thawj zaug yog, neb noj thawj zaug xwb ces neb ho Qab tshaj plaws na. Lwm hnub twg xav noj yuav los noj na, qhov no yog nab vam na. Tais puag tom no yog nab vam thiab. Muaj kua zaub iab, kua zaub tsuag no, tsis yog kua zaub iab na, kua zaub tsuag na. Kua zaub tsuag txhua yam li. Tab laj nyob tom tej no na, tab laj mas ntau tshaj plaws na, tsis khoom thaij rau nej li. Tab laj ntau tshaj plaws li, noj dab tsi los tau tag nrho hauv no. Hmoob muag, Hmoob muag xwb mas, Nplog muag tsawg yim xwb. Hmoob li Hmoob xwb. Tag nrho rau pem no puav leej Hmoob tag nrho. Ntawm no cov qaib vom lawm, qhov vom tau los tshiab tshiab ncho ncho pa tom no na. No tag nrho puav leej yog Hmoob tag nrho xwb. Qaib vom, peb kuj noj qaib vom thiab. Yog, peb yuav qaib mas noj tiag lawm, peb twb yuav ob tug. Tseem kuv twb yog peb tseem yuav ob tug xyov. Ok, no xwb ib chim peb noj kom ntau ntau es kuv los txog tim ko ces kuv tsis zoo yuav. Koj ces lawv rau mov yus noj yus tias ua tsaug no, lawv niag niam tias koj txiv es puas tas wb tsis tau ua tsaug sav. Qab los nyab? Tso laij na nyab na. Qab kawg na. Noj tiag na, noj tiag, noj tiag kom tag. Ok, li ntawd xwb ib chim pom tej qho tshiab mam rov qab thaij dua.